Күндү көрөөччүлэрбит билигин Амматааҕы биир идэлээхтэрбит устан ыыппыт материалларын билиһиннэрэн туран көрдүөхпүт. Амма улууһун биир кырдьаҕас хас да көлүөнэ ыччаты иитэн-үөрэтэн таһаарбыт Кэнчээри уһуйан оҕо иитиитигэр биир бастыҥ үлэлээҕинэн биллэр. Кэнчээрилэр оҕо төрөөбүт дойдутун тылын-өһүн билэр сайдыылаах аныгы киһи буоларыгар аныгы киһи буолан улаатарыгар улахан үлэни ыыталлар. Бу туһунан кэлэр сюжетка көрүөххэ, билсиэххэ. Амма улууһун биир кырдьаҕас уһуйаана 1942 сыллаахха тэриллэн үлэлиэҕиттэн элбэх кэнчээри ыччаты билии-көрүү эйгэтигэр уһуйбут биир бастыҥ үөрэх тэрилтэтинэн биллэр. Бу сыллар устата уһуйаан оҕо төрөөбүт кыраайын, тылын-өһүн билэ улаатарыгар хас да хайысхалаах үлэни ыытан үгүс ситиһиилэнэн кэллэ. Кэнники сылларга буоллаҕына оттон 2021 сылга Всероссийскай конкурска кыттаммыт «Лучший детский сад России» конкурска кыттаммыт лауреат буолбуппут. Ити кэнники улахан ситиһиибит ити. Ол иннинэ буоллаан оттон биһиги бу улуустааҕы ыытыллар конкурстарга кыттан «Лучший детский сад улууса» буолбуппут. Биһи буоллан республиканскай проекттарга барытыгар кыттан иһэбит. «Музыка для всех» проекка кыттабыт. Рисуем для всех диэҥҥэ барбыт. Уонна бу федеральный проекка Эколята, дошколята диэн проекка эмиэ тэбистэн олоробут. Күн бүгүн Кэнчээри оҕону сайыннарар киин түөрт бөлөҕөр 92 оҕону хабан үлэлии-хамсыы олорор. Кинилэри 12 иитээччи эт-сиин, билии-көрүү, тыл-өс өттүнэн сайыннарар инниттэн араас хайысхалаах куруһуоктарга дьарыктыыр. Үлэбитигэр тутуһар бу саҥа ФГОС хайысхаларын тутуһан үлэлээн олоробут. Ол инниттэн бу биэс хайысханан оҕону иитии уонна үөрэтии үлэтин тутабыт. Педагогтарбыт бары даҕаны ситиһиилэрдээхтэр. Бу улуус да таһыма буоллун, республика, Россия да таһымыгар опыттарын тархаппыт педагогтарынан буолаллар. Ото уонна билигин эдэр педагогтар биһиэхэ киирин эрэллэр, кинилэргэ эрэлбит улахан. Уһуйаан дьиэтэ 1973 сыллаах тутуу буолан эргэрэн, кэнники сылларга өрөмүөн күүһүнэн турар. Онон оҕолор да, төрөппүттэр да саҥа уһуйаан тутуутун туохтааҕар да күүтэллэр. Кэнчээри дьыссаакка икки оҕом сылдьар, улаханым выпускник. 73 сылтан турар здание буолан, эргэрдэҕэ дии, син биир саҥа тутуу наада. Аһаа, ону туруорсабыт биһиги төрөппүттэр. Бу күннэргэ Кэнчээри уһуйаан аҕыс сылын бэлиэтиир дьоро күнүн тэрийэн, бэтэрээн педагогтарын, бастыҥ үлэлээх иитээччилэрин бэлиэтээтилэр. 1980 сылтан ыла Кэнчээри детсадка 40 сыл устата үлэлээн кэллим. Любовь Ермолаевна 26 сыл сэбиэдиссэйинэн үлэлээн кэллэ. Бу бүгүҥҥү үөрүүлээх күҥҥэ наһаа үчүгэйдик үөрдүм, хайаатым. Уонна бу кэлбиппин олох кэпсиммэппин. Уһун олохтоох, дьоллоох бары буоллунар диэн баҕарабын. Кэнчээригэ үлэлиир кэммэр били бэйэм творческай киһи буоламмын сэдэх оҕус уопуттары үлэ уопуттарын туруортуу сатаабыппын нэһилиэнньэ барыта билэрэ буолуо. Ол курдук Даайыс диэн оҕо телестудия тэрийэммин бу Амма туһугар көмөлөрүнэн эфиргэ тахсар этибит диэн. Чэ ол нэһилиэнньэ ону наһаа биһириир этэ, хас да өрөбүл аайы оҕолорбутун кэтэһэн, кэтэһэн оҕолорун көрөөрүлэр, кэтэһэн аҕай биэрэллэр. Үбүлүөйдээх тэрээһиҥҥэ анаан кэнчээрилэр биэс сыл тэттик кэмнэрэ диэн саҥа альбом-кинигэ таһаартардылар. Манна кэнники биэс сылга үлэлэрин түмүктэрэ, ситиһиилэр, хаартыскалар киирдилэр. Лия Яковлева, Михаил Юмшанов, Саха телевидениетэ, Амма.